Live ya. Mohon maaf lahir batin. Kena je yang lain. Pak Sutradara Edo, pemain Pale, pergi Ibra sama Halo Mas Hasbel. Halo Mas Hasbel. nyo pemain baru. Pemain baru dalam film. Halo. Nyo awak mengkelayu si Pale, anu apayan. Long Said Falabi Putra Adansyah Kamal Mautra. Apa Said apa? Bukan ditulis Said. Nalung Said Falabi Putra Adansyah Kamal Mautra Binggu Sirai Kusumayuda Ali Idrus. Kira-kira logo iyan kan. Mana ya? Nah, Berge sedang pep-pep. Ya apa lah. Apa-apa saja aja apa? Dalam mobil ada si Angel, tu dia lagi itu. Lagi siap-siap syuting tu lagi soleh, lagi kecilin pipi.